أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال الله عز وجل وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله وقال الله عز وجل وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Elhamdülillah. Barsa alemde Rabbi Allah Teala'ya maqtawlar etebez. Asınlıqta ulğuna maqtawga layıqlı, rahmetli, merhametli zat. Şahitlik etebez Allah Teala'nın birligine. Ol bir, ondan başka ibadatga layıqlı zat yok. Hem şahitlik etebez Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun ilsihi hem kulu bizge haq dinde yetkirüsi. Allah Teala'nın salatları bolsun. Allahumme salli ve sellem nebiyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun gaylahına, onun sahabalarına, onun artına yarsa barsa müminlerge Allah Teala'nın rahmet merhametleri bolsun. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayeti ötüp gitti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve taavanu alel birri ve takvatine. Bir-birinizge yardım etiniz. Bir-birinizde ündəgiz. Allah Teala'nı korkuga, Allah Teala'nın korkuga hem de yaxşı izgi gamaldati. Hem bir-birinizge yardım etmegizdi. Allah Teala ayta. Bodoqluqta, nasarlıqta, nasar işlerde. Bu Allah Teala'nın emri Maide surasında kildi. İkinci bir ayette Allah Teala aytib ötüp gitti. Ve in tuti aksar men fil ardı yudilluka an sabilillah. Eğer de hezdi yer yüzündäti bütün kişilerdi tınlap, ular hoşqansa işley başlaһagыз, hedi alıştırgan mümkün hezdi. Bu ayette indi Allah Teala kurhata onun kitabı Kur'an menen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti menen yaşaw kerakligin. Her bir işitken tawışqa yerige tugul, her bir hüylegen hızga yerige tugul, Kur'an Kerim ayetlerine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinin artından yerude indi. An'am surasında bul turala aytib ötüp gitti Allah Teala. Hem tağala Allah Teala aytdi: "Ve ma aksarun nasi velau harasta bi mu'minin." dine. Kişilerden köpçüligi mümin bolmayasaklar. Kim köpmü tarışşanda dine. Ädgine kişiler Allah Teala'ga işanması, ädgine kişiler Allah Teala artından yerisi. Ne üçün? Bu sorawga jogapty tabu kıyın tugul. Çünki hakikat ol her wagtda awar. Hakikatda aparu ol her wagtda awırlıklarga, kıyınlıklarga duşar bola turgan nama. Qayhy bir kişi oşundan korkup ol hakikatda almay. Köpçülik işlegen kişi artından yere. Köpçülik dürüsttür tip artından bara. Köpçülik ol her wagtda dürüst bolmatgan mümkin. Şuga körele Allah Teala ayta bizge Kur'an-ı Kerim'de okuýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ýergitdi. Bigirek de mına oşu günderde. Köp güne horawlar towa. Oşu bayram, ol bizden bayrammy? Oşu bayramda nime işlerge? Bunun üçün biz elbette eýlenip gaýtarga teýişbiz. Bizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tarihyna. İňterde garaga teýişbiz. Oşu bayramda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bayram etkenmi, ýokmy? Alla ol bizde İslam dininde ýokmy? Onun üçün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hicret kılıp kelgen günün garaýyk tarihta. Medinege Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kösüp kelgen günde biz tarihtarynda heýlep keldik de alga sygyp gidip heleýminde. Oga baryp gitmegen bedeli. Bugün ders ederek ikincisinde metrohandaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinege kelip inele Abu Bakr radıyallahu anhu bilen diýerler kileler bitinde. Hem köp de ötmey şunda kişilerden nimeler bayram etip bergenlerini göre. Ballar oynaylar, kişiler, ölkenler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün sahabelerden, ansarlardan Medine'ge horay. Medine halka ansarlar diýip atardylar, yardım etýärler. Şulardan horay. Bular nimeni bayram eteler diýe? Ulardyň yılına 2 gün bayramdary bardy. Ular şunu bayram eteler. Rizq qadirleýär özlerine, motor kiyimlerini giýerler, bir-birini gutlaýlar, bir-birine bölekler bererler. Hem şuga aldan ädirlenenler diýne. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularga garadylar, şan musulmanlarga öndeşip, ergehindägi musulmanlarga eýlenip aýtdy. Laqad abdalakumullahu bi hayrin min hada.
Аллаһ Тәала ти, һеҙгә был байрамда да яҡшыраҡ байрамды нимәшләне тине? Алыштырҙы тине. Әбдәләкум тине. Алыштырып бирҙе. Бергә әп килде тимәне. Ошоға ҡарап беҙҙең ғалимдарыбыҙ, сәхәбәләребеҙ нимә тип әйткәндәр? Әгәр ҙә Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ошонда әбдәлә һүҙенә, алыштырыу һүҙенә өҫтәп әп килде тип әйтһә, йәки һеҙгә яңы байрам тип әйтһә, һеҙ бәлки үткән байрамдарҙы ла бергә байрам итерегеҙ ти. Ләкин Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең һүҙе әбдәләкум, алмаштырҙы тигәне, унан алдағы бөтөн байрамдарҙы алып ташланы, ислам динендә ошо байрамдарҙы ғына ҡалдырҙы тигән һүҙ инде. Шуға күрә лә Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәғәлә һеҙгә бирҙе тине ғәйет байрамы, ураҙа ғәйетен һәм ҡорбан ғәйете байрамы бирҙе. Һәм дә иң яҡшы көндәрҙең береһе ҡояш ҡалҡҡан йома көнөн Аллаһ Тәғәлә ололаны тине. Башҡа көндәрҙе ислам динендә беҙ мосолман булһаҡ, Аллаһ Тәғәләгә ышаныусыларҙан, Аллаһ Тәғәләгә итәғәт ҡылып, Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡыусыларҙан булһаҡ, байрам итмәйбеҙ. Сөнки Аллаһ Тәғәләнең алдында бөтөн көндәрҙә башҡалары бер эш. Айырма юҡ. Иллә мәгәр айырма бар, Аллаһ Тәғәлә шул көндә беҙҙе үҙенең алдына алып китһә, беҙҙең ғүмеребеҙҙе алһа, беҙ Аллаһ Тәғәлә алдында нимә тип яуап бирәсәкбеҙ? Һин ҡушмаған эште эшләнем, шул ваҡытта мәрхүм булдым тиепме? Һинең пәйғәмбәрең эшләмәгән эште эшләнем, шул ваҡытта мәрхүм булдым тиепме ни? Шуға күрә лә бындай эштә, бындай ғәмәлдәрҙә беҙ хаҡ булырға тейешбеҙ. Үҙебеҙ яуап бирә алһаҡ, ул ғәмәл өсөн, ул эш өсөн беҙ эшләргә тейешбеҙ. Яуап бирә алмайбыҙ икән, туҡрарға кәрәк. Иң кәмендә туҡрап, һүҙ әйтмәйенсә, исмаһам шуны үткәреп ебәрергә. Ә түгел ҡатышыу, түгел анда ниндәйҙер теге ярҙамдар итеү. Сөнки ул ислам динендә юҡ. Мин уны тәфсилләп башҡаһын һөйләп тормайым. Юҡ икән, беҙ уны байрам итмәйбеҙ. Әгәр ҙә Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡһаҡ. Бында һәр кемдең дә эсендәге иман ҙур бер урында алып тора. Йөрәге иман әйтә икән, барма, йөрөмә. Байрам итмәтә икән, әлхәмдулилла, ул Аллаһ Тәғәләнең яҡын ҡолдарының береһе. Әгәр ҙә ул иманын еңеп, нәфсе әйтә икән, бар, йөрө, һин нимә ул кешеләрҙән ҡалышаһың бит, ти икән, ул ваҡытта иманды ҡарарға кәрәк, нығытырға кәрәк. Аллаһ Тәғәлә тураһында күберәк уйланырға кәрәк. Беҙҙе бит Аллаһ Тәғәлә уның өсөн яратманы. Ниндәйҙер уйлап табылған бабай йәки ҡарһылыу өсөн түгел бит инде. Уйлап ҡараһаҡ, өлкәндәр ҙә, балалар ҙа үҙҙәрен шунда алдайлар. Шунан әйтәләр, кем беҙҙе алдарға өйрәтте ти? Ҡайҙан алдарға өйрәндек икән тиләр? Өлкәндәре балаларын алдап ултырғас. Хәҙер ҡыш бабай килә, хәҙер ҡарһылыу килә. Улар мәңгелек кешеләрме ни Аллаһ Тәғәлә һымаҡ? Аллаһ Тәғәләнең сифатын үҙҙәренә алып, мәңгелек тиеп, бүләк әп килә тиеп, үҙҙәренең балдарын, үҙҙәрен алдатып ултырған кешеләргә оҡшарға тырышырға ярамай. Ундай хатабыҙ булһа, төҙәтәйек. Үҙебеҙҙең тыуғандарыбыҙҙы төҙәтәйек. Йәшермәйенсә, матурған әйтеп, бүләк әп килеп бирәйек. Әлхәмдулилла. Мына минең күңелемдән, таҙа сыҡҡан күңелемдән, ниндәйҙер белмәгән, күрмәгән ҡарһылыу менән бабайҙан түгел. Балаларыбыҙҙы алдамайынса, мына атай менән әсәйеңдән бүләк, һине яраталар. Һин дә уларҙы шулай ярат тиеп, ә түгел, белмәгән ниндәйҙер философский кешене яратырға, уның тураһында уйланырға. Үҙегеҙҙең балаларығыҙға, үҙегеҙҙең тыуғандарығыҙға йөрәктәренә үтеп инерлек итеп бүләктәр биреп, уларҙан матур итеп бүләк алып йәшәргә яҙһын. Тәрбиә тип атала ана шул нәмә. Бер-береңде яратыу, бер-береңдән уялмау, бер-береңә яҡшы матур хистәрҙе әйтеү бөтә көндәрҙә лә. Әсит кешенән, булмаған кешенән әйттереү түгел. Балалар, тыуғандар, һинең ҡулыңдан алған ваҡытта ҡыуанһындар. Һинең ҡулыңдан йылмайһындар. Киләсәктә тәрбиә дөрөҫ булһын өсөн, яҡшылыҡ булһын өсөн. Сөнки Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ошоно эшләгән.
ошого сакырган, үз кулдары менен һуңгы кийими, һуңгы плащы булса да бүләк итеп биргән кешенең мохтаҗ икәнен күрһә. Омар радиллаһу анһу нимәтине? Мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисен ишеткәндән һуң, нимәне яратаһығыз, шуны садака итеп бирегез дигәндән һуң, мин шәкәрне ярата инем. Һәм һәр вакытта ла ошо турала уйланып, базарда булһа, кәсәмдә ниндәйдер акса булһа, мин шәкәр менән бирәйем дигән. Татлы ризык менән бирәйем дигән. Чөнки мин үзем моны яраткас, имандың билгеһенең береһе башка кешегә лә шуны бирү, шуны ярату. Шуңа күрә лә ошо көндәрдә күбрәк зикр эшләйек, Коръән укыйк. Бындай безнең динебездә булмаган, безгә кагылмаган байрамда үзебез дә катышмайык, тугандарыбызны да катыштырмайык. Аллаһ Тәгалә безне ондай гунахтардан ситтә тотсын. Аллаһ Тәгалә безнең имандарыбызны ныгытсын. Безгә һаулык, иман, файдалы гыйлемдәр бирһен. Бер-беребезнең араһында татулык бирһен, ныклык бирһен. Һәм дә кайда булһак та Аллаһ Тәгаләне үзебезнең йөрәгебездән калдырмайык, үзебезнең телебездән төшермәйек. Шуга сакырусы, шуга өндәүсе булып калайык. Аллаһ Тәгалә бүгенге көндә безнең кылган изге гамәлләребезне кабулдардан итһен, үзенең рәхмәт мәрхәмәтләрен алһын, төрле бәла-каза афәтләрдән һаклаһын, насар күзләрдән, бозык кешеләрдән. Кайһы мөминнәребез, мусламаннарыбыз безнең дугаларыбызга мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә безнең күңел түрҙәребездән сыккан изге һәм яхшы дугаларҙы уларга кабулдардан итеп алһын.